بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Aijja dini mamlat aiccí, kiyá añár lainte ibá. Toi aññí de uin ziín niki ei philosophy, political, mani history, iín to añár out of subject. Añár main line óilde ibá, dini wá. Toi aijja ei ek giyar mazé nuaibó, lamba óibo, fat fat goríyore, 20-25 minit goríyore, adá góntar túra nise endilla, dui fat ók, tin fat ók, endilla gorí goríyore giya gorí diyum. Kiyá beci lamba óile fúinte yó, fúinto mone yó nohó, lamba ói giyé. Ehón rilor zobana óiye to, maincé bañçi bañçi ril saite saite maincóttu lamba fonná, lamba forónnan, soónnan, fúnonnan, iín ki ói giyé, beticani mari zagói. Te ar aziya dóriyum de Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Huzur sallallahu alaihi wasallamor greatness. Ek nomboror mazé óiye de Allah, Allah, yar baade óiye de Allar Rosul. Allar greatness, greatness óiye de añárar hotár mazé nuaiyé. Mahanota, Bormisor mazé óile maha, maha mani beci dhoóñr. Mahanta, Bangla, Hindi, Sanskrit cóbdor mazé óile mahanta. Mahanota, mahanta. Mani, Huzur sallallahu alaihi wasallamor cóksiyot hotó boro, hotó dhoóñr cóksiyot. Mahantar motolob óiye de yián, greatnessor motolob óiye de yián. Endilla arek din Allaye toufik dile Allar mutallek, Allahu Akbar, Allah hotó boro mahan, Allah hotó boro dhoóñr, yiánoró kessú analysis goríyum. Aziya Huzur sallallahu alaihi wasallamor yián dóri de kella iín ready goijjí. Iín ready goijjí, aijja mani bout din foijjonto iínor uore ham gorír. Iín ready goijjí. Te eçé Huzur sallallahu alaihi wasallamor mutallek mani duniyabi zará asé, hás táke gair koum, gair muslim ókkole foijjonto Huzur sallallahu alaihi wasallamor greatness, Huzur sallallahu alaihi wasallamor mani azim cóksiyotor uore ítara yó kessú ki diye, feedback diye, rai diye. Iíno ar kessú Kuranottún, ar kessú hadisottún. Te beggín boyan goríle buzá zaibo Huzur, añárar Rosul sallallahu alaihi wasallam hotó boro uggúa cóksiyot, hotó boro azim cóksiyot, hotó boro uggúa great personality. Etolla ibar heading diyé de ki, The Greatness of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huzur sallallahu alaihi wasallamor greatness, Huzur sallallahu alaihi wasallamor azim cóksiyot, Huzur sallallahu alaihi wasallamor mahanota. Unlimited greatness of him which cannot complete by expressing of human. Huzur sallallahu alaihi wasallamor ze greatness, Huzur sallallahu alaihi wasallam ze azmot, azim cóksiyot, ze mahanota, yián manúice boyan goríyore fúrai no faribó, iín unlimited, ogona. Ibá etó dhoóñr cóksiyot de Allar Rosul, etó dhoóñr Rosul de, eddúr mani dhoóñr mortoba de ibár, insane boyan goríyore fúrai fare de endilla no. Huzur sallallahu alaihi wasallamor zodi mortoba, Huzur sallallahu alaihi wasallamor azmot, Huzur sallallahu alaihi wasallamor mahanota, Huzur sallallahu alaihi wasallamor greatness, uggúa manúice zodi iín mani fori fori boyan gorí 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 fura zindigiyó zodi hótom gorí de, yar baade Huzur sallallahu alaihi wasallamor greatness ki gorí no faribó? Fúrai no faribó. Allah taalar mutallek ó endilla. Allah taalar mutallek to aró dhoóñr, ibá to Allah. Ze Allaye ze Rosulore di feçáiye, te ibá Rosulottún aró dhoóñr. Allar azmot yián, Allar mortoba yián. Toi Ibá etto boro dhoóñr cóksiyot. Kuran Córifor mazé Allah taala hoódde, Bismillahir Rahmanir Rahim, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم." Hottór dhoóñr cóksiyot Allar nobi yían buzíbolla ayat ibáttun buzí faribá. Allaye insánoré banaiyé. Insánolla abbar Allaye insánoré banaiyé dé Kuran Córifor mazé hoódde, duniyair mazé Allaye insánoré di feçáiye dé, ziín insán ín Allar ebadot goríbolla, Allaye e ebadot goré dé únoré akérotor mazé mori baade akérotor mazé jonnotot dibou. Zuúne ebadot nogoré, Allaré nomane, únoré jahannamot dibou. Ehón zará Allaye ze insánoré banaiyé, jinnatoré banaiyé, Allaye hoódde, tuáñra zodi insánoré hoódde, añára insán ókkoloré hoódde, tuáñra zodi Allaré zodi muhábbot goródde óite gile, tuáñrattú zodi Allar rozamondi zodi faito mone hoilé, tuáñrattún zodi akérotor mazé zaiyóre zodi jonnotot zaito mone hoilé, jahannamot nozaito mone hoilé, córot ekkán, ekkán córot yían óiye dé ki, "فاتبعوني", ó nobi tuñí hoóido, añár etteba goró, follow me, añár etteba goró. Mani aññí zendila tuáñráre goittó hoóir, endila goró, zendila nogoittó hoóir, endila nogoró, aññí ziyán gorír, yían goró, aññí ziyán nogorír, yían nogoró. Huzur sallallahu alaihi wasallamor ettebar mazé Huzur sallallahu alaihi wasallame goijjé dé endila gorón, Huzur sallallahu alaihi wasallame nogoré dé endila nogorón. Yar baade Huzur sallallahu alaihi wasallame ziyán goittó hoiyé yían gorón, ziyán nogoittó hoiyé yían nogorón. Kiyólla? Huzur sallallahu alaihi wasallame zedin ham goijjé ín beggín ummot ókkololla ki no? Ummot ókkole ín beggín gorí nofaríbou. Hodiggín ham nobilla hás asé. Ín ummotolla no. Zendila niki tahajjudor nomaz nobilla foroz. Allar Rosulolla tahajjudor nomaz foroz accíl. Ummot ókkololla tahajjudor nomaz foroz no. Sunnot, sunnote muakkada. Etolla hodiggín ham Allar nobiye goittó hoiyé dé ín gorón, nogoittó hoiyé dé ín nogorón. Ar hodiggín ham ziín Allar nobiye goijjé ummote gorí fare, ín gorón, ziín Allar nobiye nogoré, ín nogorón. Yíanor nam óiye dé follow, yíanor nam óiye dé etteba. Hoódde, ó nobi, tuñí hoóido, kul, hoóido, tuáñra zodi Allaré muhábbot goródde óite gile, tuáñra zodi Allar hókum mani zodi solódde óite gile, akérotor mazé zaiyóre zodi Allar rozamondi hásil goitté mone sailé, akérotot zai zodi jonnotot zaito mone sailé, jahannamottún basito mone sailé, "اتبعوني", añár etteba goró mani, aññí zendila tuáñráre order dir goittó hoóir yían goró, ziyán nogoittó hoóir yían nogoró. "يحببكم الله", Allaye tuáñráre ki goríbou? Añár etteba zehón goríba, Allaye tuáñráre muhábbot goríbou, jonnot faiba, Allar rozamondi faiba. Duniya yíanot hono honikka basito no táibo ar. Tóile Allar nobir greatness yían ekkánottún buzá za. Yían ekkánottún buzá za mani hono insán, hono insán Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aiccé dé yían tulóti kiyamot foijjonto hono uggúa insán, hono uggúa musolman, hono uggúa mumen, Allar nobir etteba sára, Allar nobire follow gora sára, Allar nobir mani, Allar nobir mani ki hoó de, etaat sára Allar rozamondi hásil gorí nofaríbo, jonnotot zai nofaríbo, íbar thíkana jahannamot ói zaibogói. Greatnessor yáttu mesal ar ki. Fura insánor, Musolman eri, musolman noóile to honó ar íbar Allar nobir etteba de jonnotot zar to honó sual uddá nái. Musolman noóile to íba mani sída jahannamot. Musolman óile nobir etteba sára Allar razamondi hásil goríbar honó torika nái. Greatness yián Allah pake Allar nobire ekkubare special power di, ekkubare special great banai di. Yar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor greatnessor mutallek non muslim ókkole ki hoiye? Yián de direct Kuranottú hoilam ayat íba. Non muslim ókkole huzur sallallahu alaihi wasallamor mutallek kessú rai diye, kessú feedback diye de asé. Non muslim beggún hono mani Islamore dei no fare, musolmanore dei no fare, endilla no. Non muslim, zara gair muslim asé, ítarar bútore kessú en manúic asé, zara mani sóhi ganore tuli dóre. Beggún Abu Jehel, Abu Lahabor dhoilla, beggún Israilor dhoilla ducmon no. Elomdar, dhoóñr dhoóñr elomdar ókkole zodi ki goré, sóhi zinis ziyán asé, yíanore zodi tuli dóre, dorhar foille mani opposite group or ók. Hode non muslim ókkolor bútore yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mani ki ei greatness ore tuli dóijje de, endilla asé. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was indeed a multifaceted figure who played various roles, including a religious teacher, social reformer, and political leader. Iín óilde western thinker ókkolor mani kiya? Thoughts. Western óiye de Europe, Amerikar dec, duniyair fosímor elakar dec ziín asé, Europor dec, Amerikar ze mahatai asé, Amerikar ze, Amerikar tái ziyán asé, continent, yíanor dec ókkol ziín asé iín, ar Europor dec ókkol ziín asé iín, beggúnore milaiyóre hoó de western. Mani duniyair fosímor elakar dec ókkol. Hoó de western íre dhoóñr dhoóñr boro boro philosopher, dhoóñr dhoóñr thinker ókkol asé, uiththé dec iínot. Etolla dec iín eddur torki óiye. Hoó de ítarar thinker ókkolor yián ekkán kirai óilde ki, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki accíl? Multifaceted figure. Mesal óiye de ki? Diamond. Diamondor, diamond mani híra. Hírar honó ek side nái. Torch light zodi óile, batti óile, batti maille for emmikká, muúmikká zade. Diamond zehón engori raké, diamond zehón somke, diamondor for íba sairomikká za. Honó emmikká focus no, sairomikká za diamondor for. Hoó de huzur sallallahu alaihi wasallam ó endilla multifaceted figure accíl, diamondor dhoilla, hírar dhoilla. Íba zeçá háttú za, eçá háttú somkito. Íbar focus, íbar for ziyán asé, yían honó emmikká zaito de no. Íbar for fura duniyai agagura sairomikká eddoilla. Íbar for yían. Who played various role. Huzur sallallahu alaihi wasallame ek lainna honó ham no goré. Íbaye dhoilla bodhoilla ham ókkol, dhoilla bodhoilla, various mani dhoilla bodhoilla, hokkán hor dhoilla, endilla ham ókkol goríyore giyé. Añára uggúa no hoóiniya, uggúa manúic ek lainna fonná foijjé, ar uggúa maincé tin sair dhoilla fonná foijjé, tin sair lainor fonná foijjé. Toi ek lainna fonná foijjé de íbaye, ze lainor mazé fonná foijjé íbaye yían buzé de. Tin sair dhoilla, fañs dhoilla fonná foijjé de íbaye tin sair dhoilla, fañs dhoilla zinis elóm íinor buzé. Ar hotuggún manúic asé de ek dhoilla ham zane, ailla ham óile ailla ham, zailla ham óile zailla ham. Ar hotuggún manúic asé de dhoilla bodhoilla ham zane, ailla hamó zane, zailla hamó zane, kéladuló zane, sodoriyó zane. Allaye ek ek manúicoré endilla hodin di raké. Huzur sallallahu alaihi wasallam óilde multifaceted mani íba dhoilla bodhoilla mani activities or mazé expert accíl de endila manúic, endila coksiyot. Hoóde various role íba played goijjé de ére bútore, mani hoyek dhoilla ham goijjé de ére bútore, basá basá óilde ki, including a religious teacher. Huzur sallallahu alaihi wasallamor, Huzur sallallahu alaihi wasallame hár ek dhoilla ham gorí giyé de ére bútore basá zinis non Muslim ókkol, gair Muslim zará asé, western thinker ókkole huzuror mani tuli dóijje de ére bútore, huzure hár ek dhoilla ham goijjé nizor zindigit. Ére bútore basá basá tinnán dóijje de, ekkán óiye de Huzur sallallahu alaihi wasallam ki accíl, a religious teacher, dhormiyo ustad. Huzur sallallahu alaihi wasallamor hádisor mazé Huzur sallallahu alaihi wasallame nize yó hotá yián hoiyé. Hoóde Allaye añáre muallem hísafe, bu'istu mualleman, Allaye añáre muallem hísafe, ustad hísafe di feçáiye ére. Allamtukum kulla shay'in, añí tuáñráre zinis biyaggín cíkai di, ummotoré añáráre hoódde. Hattal qira'a, hatta ke letrinor mazé baitul khala, añára thatti hoi deri, thattir mazé keéngorí góliba, thattittú keéngorí niyoliba, letrinor bútore góliyóre mani faihana keéngorí goríba, fesaraf keéngorí goríba, estenja keéngorí goríba, mani faní keéngorí hóros goríba, keéngorí dúiba, hatta ki íin foijjonto cíkai di. Etolla hoóde gair muslim ókkole hoóde Rosulullah sallam ki accíl? Dhoilla bodhoilla mani íba activities ókkolor mazé active accíl de ére bútore basá basá tinnán ítara zinis loiyé de ére bútore ekkán óiye de religious teacher, dhormiyo ustad, mazhabi ustad. Bólte dhormiyo ustad. Arekkán óilde social reformer. Social reformer, social mani somaj. Somajor mazé golot solot ziín asé, iínoré remove gorí, delete gorí, sóiyigan cíkon. Sóiyiganor uore manúicoré anon. Mokka Modinar mazé manúic ókkole ze golot ham ókkol goittó, Islam kobul gorár age, Huzur sallallahu alaihi wasallam aibár age, Huzur sallallahu alaihi wasallam nobi ónor baade golot ham ítarar somajor mazé ze golot solot accíl, ínoré ki gorí diyé? Ínoré hótom gorí di, ítararé sóiyigan talim di, somajoré ki gorí félaiyé? Sóiyi gorí félaiyé. Etolla íbaré hoóde social reformer and political leader. နိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်, နိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်, political leader, siyasi sordar, siyasi leader. Leader mani sordar, leader mani imam, leader mani neta, leader mani ခေါင်းဆောင်. Tóile ebar e tiniyanoré ki goríbo? Explain goríbo. E tiniyanoré explain goijjúm de ére bútore Western thoughts, ei fosimor dec ókkole ze thinking, ítarar ze thought huzuror mutallek, yián ítarar analysis, yar baade Kuranor de hadisor analysis. Religious teacher ziba hoór, dhormiyo ustad, mazhabi ustad. He was a compassionate educator who conveyed Islamic teaching with clarity and wisdom. Compassionate mani doyalu, doyalu. Doyalu, maincé ekkán añárar hotár mazé no hoóne doya maya. Manúic zibár dil norom, zibá mani meherban, Urdur mazé óile meherban, zibá meherban, zibáttu doya maya asé, zibá niki ki no, strict no. Hoduggún ustad asé ze, Cagirit fuaindóre baijjéte, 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 nakottú mukottú fena niyóle. Gata baijjaiyóre fári féles, fit-tit fári féle, endila no. Allar nobi religious ustad accíl, dórmiyo mazhabi ustad accíl, lekin íbar dilor mazé dil norom accíl, dilor mazé manúicolla ador muhábbot, doya maya accíl. Manúicoré cíkaitó de ador, ador dehái, guccá deháiyore de mani dóñk diyore cíkaitó de no. Bil zobor cíkaitó de no. Ador doya deháiyore cíkaitó. Ador doya deháiyore, doya maya deháiyore, meherbani deháiyore zehón cíkaitó, manúice yían asanor sáñte ki gorí faitto? Manúicottú cíkibolla mone hoitó asanir sáñte. Etolla hoó de compassionate educator. Huzur sallallahu alaihi wasallam beci doyalu educator accíl, ustad accíl. Who conveyed Islamic teaching with clarity and wisdom. Hoó de zibáye niki ze Allar Rosule mani Islamic teaching, Islamor ze cíkka diyé, manúicoré ze Islam cíkaiyé, with clarity and wisdom. Wisdom óilde akolbondi. Clarity mani sáf sutura. En zinis cíkaiyé de ziyánor mazé honó cók nái. Fúnoinnattún, cíkoinnattún demagor mazé, dilor mazé cók no táke, confusion no táke. Sáf sáf ziyán cíke yían sáf sáf buzé, sóiyi sóiyi buzé. Allar nobiye engorí cíkaitó. Hádis córifor mazé asé de Allar nobiye hotá ekkán sáhaba keram ókkole buzíbolla bóli ekkánore duarai duarai, duarai duaraiyóre duibar tinbar goríyore hoitó. Ekkán hotáre duarai duarai duibar tinbar gorí hoónnan fúnoinna ókkole ki gorí fare fán? Fúnoinna ókkolottún dilor mazé hotá yíanor mazé cók cúba no táke fán, cóndeho no táke fán. Ar hotá yían ki ói zagói fán? Demagor mazé góli zagói fán, yad ói zagói fán. Íbare hoó de clarity. Dolilor sáñte. Manúicoré hodúkkun ustad ókkol asé de, hodúkkun waz goróinna asé, ustad ókkol asé, lekcár doinna asé, ítara en sentence estemal goríbo, manúic confuse ói zagói. Sóiyi honnán, golot honnán forók gorí no fare. Allar nobi ziín cíkaitó ín or mazé sóiyi golot ín sáf sáf, clear. Ar wisdom, buddí, bekar hotá no hoitó. Ziyán hotá hoitó, ziyán cíkaitó, yían akolbondi zinis cíkaitó. Kuran Córifor mazé asé de no né, tuáñra Allar rastar mazé manúicoré dhako, "Udu ila sabili rabbik bil hikmati wal mauizatil hasana." Hékmotor sáñte, mauizaye hasana, cúndor cúndor mani nosiyot gorí gorí, hékmot ektiyar gorí, tuñí zaré dawot diba, manúic íbaye ki fosón goré, ki fosón no goré, yíanoré buzá foribó, íbar sentiment buzá foribó. Íinoré buzíyoré, íbar sentiment, íbar mindset, íbar fosón nafosón, yían buzíyoré, íbaye ki zinícoré fosón goré, yían loi zaiyóre íbaré ki gorá foribó, dawot diya foribó. Íbaré hoó de wisdom. Kuranor ayat íbarttún ainné dóro na. His methods include storytelling, questioning, and practical demonstrations. Hoó de íbar mani taalimor cíkaibar torika ki ki accíl? Cúrut ói mani íba Huzur sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ókkolore, ummot ókkolore ze taalim dito, cíkaito, cíkonor hodúggin torika nái né, hodúggin iskul madrasar mazé hodúggin ustad asé de, ustad únolla bóli cágirid fuain ókkol fool ói zagói, tará buzái zane de. Ar hodúggin asé de únore deilé guccá lage cágirid ókkolottún. Hoó de Huzur sallallahu alaihi wasallame cíkonor torika accíl de storytelling. Íbaye mesal dito, mesal. Wakiya ókkol hoi mesal dito. Zehón hádis fori, Hádisor mazé bout dhoilla endilla wakiya ókkol mesal di diyóre mani buzáiye de, Allar nobir endilla hádis beci asé. De story telling mani honó ekkán mesal di, honó ekkán wakiya hoiyóre, Huzur sallallahu alaihi wasallamor hádisor mazé agor nobi ókkolor wakiya, agor ummot ókkolor wakiya, endilla beci fa za. Ummot ókkole buzíbolla, uánottún sobok hásil goríbolla. Arekkán de questioning, sowal, sowal. Elomor main zinis óilde sowal juwab. Ze koumor elomor mazé sowal nai, sowal goróinna nai, juwab doinna nai, e koumor elom mori zagói. Yián aññí hoidde hotá no. Yián dhoóñr dhoóñr alem ókkole, muhakkikin ókkol, researcher ókkol, dhoóñr dhoóñr teacher ókkol, boro boro elomdar ókkolor hotá yián. Ze koumor elomor mazé sowal goríbar scope nai, gunjaic nai, ze koumor elomor mazé sowal goille sowal yiánor sóiyi juwab doinna nai, e koumor elom mori zagói. Ek hotá elom mori zagói, koum inor torokki yián eddur furai zagói. Duniyair mazé zedin dec torki óiye elom loiyóre óiye. Zedin dec torki óiye elom loi torki óiye, zedin dec elom loi torki óiye, edin decor mazé edin sowal loi óiye. Science, science. Science or mazé fottí poine poine sowal. Fottí poine poine sowal. Gollot óiye, edduror mazé yiánore reject gorí di félaibo. Yiánor sóiyigan abbar tuaiyóre aníbo. Honó scientist e yián dawa no goré de, aññí ze formula di, formula ibá ki óibo? Hámaka sóiyi ówa foribó. Honó uggúa hákiki elómdare hotá yián honódin no hoibó. Duniyair mazé cúde uggúa kitab asé, zibár mazé honó cók cúba nái, íba Allar kitab, íba Kuran Córif. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Kuran Córif baade duniyair mazé ar honó fonna, honó kitab nái, zinor mazé cók cúba nái. Honikka dawaiyó no goré endilla. Kuran uggúaye dawa goijjé de kiyólla, íba insánor fonna, insáne banaiyé de fonna no, íba Allaye banaiyé de fonna tolla. Íbar digiri direct Allaye diyé. Insáne zin fonna banaiyé, hár ek elómdar ókkole hotá yián hoiyé de ki, kitab añár íba ki no, final no. Añár eçé ze formula theory ókkol asé, ín final no. Zedin yattún aró sóiyi ekkán niyolibo, edin añárgán ki ói zaiboi, gollot fori zaiboi. Hattá ke musolmanor boro boro imam ókkol, Imam Abu Hanifa sáb, Imam Shafi sáb, ítara mosala ijad goijjé de, éçe foijjonto hotá yián hoiyé. Tóile hotá uán hoiyé de questioning. Añárar hás gorí, añárar ze elómor system, hás gorí añárar Bormar Arkanor Arobi elómor system ók, English lainor, Burmese lainor elómor system ók, ín mora elóm de kiyólla hoó faron, eçé sual goríbar honó gunjaic nái. Eçé betáilla sual goríle fua íbar ulda biyadob hoó. Kiyá? Ustad ókkolóttun hámica dhor táke de, fuainine sual goille aññí zodi zuab di no fari, añár izzot zaibói. Ítarattún fuaindóre elóm cíkaibottún aró nizor izzot dhoóñr ustad ókkolóttun. Aksor issá. Eçé mazé mazé duwá uggúa táibo, cagirit fuaindór sualoré no dhora de endilla. Lekin aksor issá ustad, mastori lainor ók, moloi lainor ók, fuaindór sualoré bordac gorí no fare ítara. Tará ki gorí féle? Fuaindór sualoré bordac gorí no fare, ene zuab dite kothin mikká ónne ki, ene dhomki di, biyadob tiyadob hoi, suf gorái féla. Elóm eddurot mori giyói. Fua íbar ze demagor mazé sual ekkán tái giyói, zanibar ekkán ki tái giyói, ekkán cahat ziyán tái giyé goi, yían edduror mazé mori giyé goi. Etolla añárar Arkanottún fonná foriyóre bála fuain, bála elómdar no uçé de yíanolla. No uçé yó. Arkanor mazé modorasar honó obab nái. Arkanor mazé iskuloró honó obab nái. Aikkaf taikkafor mazé kolejó asé. Iskulot fori, kolejot fori, madrasat fori, fuainde sóhi elóm nofonor motolob ki óibo zano né? Education system taban komzur de yián. Education systemor mazé sual goronor de jowab donor ki nái? Scope nái, gunjaic nái. Lekin iín musolmane hoódde no ya, hálake western Christian ókkole hoódde hotá iín ya, fosímor decór manúic ókkole hoódde. Huzuror educationor ze system accíl, zibáye ze taalim dito, ze teaching goittó, éçe storytelling, mesal diyóre mani, wakiya ókkolore buzái buzáiyore cíkaito. Yar baade questioning, sual, sáhaba keram ókkole dam dam sual goittó de huzurottún. Sáhaba keram ókkole yián no hoito, ibá Allar nobi, ibár loi sual goille beyadobi óibo. Na, monor mazé cók aiccé, cóndo aiccé, dham gorí fusár gorí felaito. Ma haza ya Rasulallah. Huzur sallallahu alaihi wasallame dham dham juwab di felaito. Etolla sáhaba keram ín duniyair basá insán óiye, duniyair basá. Allar nobi baade sáhaba ún óiye de duniyair basá insán. And practical demonstration. Practical demonstration mani practical, cúde ene muke hoiye, cágirit ókkole fúinne, zendilla niki añárar Arkainna fonná ari. Eddúror mazé elómdar ói giyé goi. Huzur sallallahu alaihi wasallamor fonná endilla no accíl. Huzur sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ókkolore ze taalim dito, taalim ín abar amol ó goittó. Taalim yían ene cíkiyóre eddúror mazé mani, yían elóm en hoiyóre boi no táito ítara. Taalim yían amolor mazé ainto, practical amol goittó. Etolla hoó de íba practical demonstration. Kurane ki hoiyé, Allar nobiye Kuran hondilla cíkaiyé sáhaba keram ókkolore, sáhaba keram ókkole yíanor uore amol goittó. Hádis hondilla cíkaiyé, sáhaba keram ókkole yíanor uore amol goittó. Huzur sallallahu alaihi wasallame amol goríbolla ítarare amol yían cíkai dito. Hattá ke sáhaba keram ókkolor endilla rewayat asé de, hoó de añára uggúa Kuranor ayat Allar nobittú cíkitam, Kuranor ayat íba zetodin ayat íbar uore amol goríyore mani practical amol gorí no fari, etodin Kuran ayat ar uggúa no cíkitam. Kuran ayat zibá cíkki íbar uore practical amol gorí, íbar uore practical ham gorí, yar baade Kuran ayat ar uggúa cíkitam. Íbar uore practical ham gorí, íbare zindigir mazé mani estemalor mazé aní, tar baade ar uggúa cíkitam. Kuranor motolob ó to yían. Kuran íba ene fúniyóre yad goríyore mani eddúror mazé rakí dibolla aiccé de noó to. Kuranor hár ekkúa ayat practical. Yían otoso bedórmi ókkole, gair muslime buijjé de zinis. Añára musolman óiye añárattú buzíte yían kothin ó de. Forottú Kuran hádis aibó de, eçé yó dekíba yían.